Tago Dudexep della Tour di Soligo in Amsterdamo. Carai, mi, hodiaŭ, danke al kelkaj amikoj, pensis pri la signifo labori. Multaj aspektoj de niaj laboroj iom perdis senson. Char ni devas plani por la estontezo, por plenumi la laboroin, kai kia maniere plani hodiaŭ? Kia maniere sincere kaj honeste diri ion ajn pri la printempo 2011, ekzemple? In mio caso, ad esempio, mi devo plani la curso, plani la esplor directo. Che scena salmi che molti homoi planas cavaso nenio ocasas non. Bene, ti onestas mia voglio. Do mi resignas plani che mi retas tion fari. Kai attendas. Compreneble mi plenumas mia indevoin, kai mi tre gioias che mi ancora havas la chanson instrui en campuso, ne nur per rete. Kai instruado donas grandan senson al mia vivo nun. Dum esplorado estas pli dubinda. Bene, resto con ni, ni con meditu, non. Saluton, kai bonvenon a nia Zamenhofa medito. Do, ci tiu estas provo, montri ion diversa ol mia mieno. Kai kelkaj el vi demandis al mi, ĉu eblas vidi ankaŭ la eltiron? Kaj kial ne? Kaj do mi legas el paĝo 26 el la antaŭparolo al la dua libro 1881. Rimarcon, mi legas, de Zamenhof. Cai la ideo estas legi citiun parton. La proiecton della tutmonda voĉdono, kiu con la effettiva cae sen condicia signifo del lingvo tutte ne estas cun ligita, cae ciu estas proponita sole por tio che la lingvo pli rapide el internazia farigiu tut monda, ili, ciu estas la attaccantoi, prenis por la plei grava cae fonda parto del afero, cae comprenigis la legantoin che char dec milionoi adeptoi. E crio, neniam estos collectitai, tia la fero tutte ne havas estontezon. E crio. Caican foioin mi ec legis longain articoloin primia afero, cie estis videble che la autoroi ec ne vidis mian vercon. Bone? Do, kiel sciate, neniam estis dec milionoi da esperantistoi tra la mondo. Do, la tuta alvoco de Zamenhof estis grandiosa fiasco. Sed estas interesse che calcfoie homoi iugias tutan aferon nur
Trarigante? Tra rigardante, pardon, tra rigardante, unu aspecton, kiu multfoje estas periferia en la tuta afero. Do, oni simple rifajfu tiujn rimarkojn kaj daure iru longe de la vojo promenanta alla celo. Ciao, se oni devas perdi tempon, auscultante, ciuin homoin, ciui facte faras tiain rimarcoin, ne restas plu tempo por plenigi la afero. Tio estas mia percepto, kai ŝajnas al mi ke bedaŭrinde tiu ĉi aliro estas tre disvastigita, sed eble ne, kaj pro tio mi invitas nin kun mediti, kaj kiel ĉiam dankas vin pro la atento, kaj ĝis la revido, ĝis morgaŭ, kaj kiel ĉiam antaŭen senfine.